Lebni n Ṛebbi. Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid ibɣan ad bnun tudert-nsen ɣef lsas iqwan. Lebni n Ṛebbi. Mselxir fell-awen, wid irkul iḥemmlen Sidna Ɛisa, ama deg tmurt n Leqbayel, ama wid izedɣen deg Fransa, mreḥba yes-wen. Ulamma nemferq s wacḥal kilumitr, lqaɛa d lebḥer, nezmer tameddit-agi ad nemlil s ṛṛuḥ, lbeɛda wid ilan seg yiwet tajmaɛt n Lmasiḥ. Nezmer s tdukli ad ncekkeṛ Ṛebbi, ad neḥfeḍ awal-is i wakken ara nezmer ad nexdem ayen i s-iɛejben, ad nuklal isem n warraw-is. Cehṛayen-agi, nemmekta-d belli mkul yiwen deg-neɣ d abennay deg tudert-is. Neḥfeḍ ma ur ibni ara Ṛebbi axxam n tudert-nneɣ, wid i t-ibennun s tazmert-nsen, sɛeyyun kan iman-nsen. Neḥfeḍ belli win ibennun tudert-is ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ yesɛa lsas iqwan, imi Lmasiḥ ila uqbel lxaliqa n ddunit, ad yili dayem ɣer uyeffus n Ṛebbi, ad icafeɛ deg wid-is. Neḥfeḍ imiren amek nezmer ad nebnu fell-as s ddwam, armi d ass-nni mi ara d-iban deg usigna, ad yawi luma-s i yefda, ad tili yid-s i dayem. Nessen s wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi belli Lmasiḥ yusa-d ad issenger lecɣel n Cciṭan, ad yerfed ddnubat n waṭas medden itteklen fell-as. Lameɛna, armi d ass n tuɣalin-is, izdeɣ gar-aneɣ s Ṛṛuḥ Lqudus, ad aɣ-irafeq deg ubrid n lḥeqq, ad aɣ-iɛass seg tiḥila n Cciṭan, ma netteddu yid-s di lemɛacra. Deg lmital-nneɣ, nessali lebni-nneɣ tura, lameɛna yessefk ad necfu belli tikli deg ubrid n Sidna Ɛisa ur yeshil ara, d amenɣi. Alaxaṭer axṣim-nneɣ Cciṭan itezzi-yasen i warraw n Ṛebbi tidet, ittqellib anwa ara yeɣleb. Win ibennun tudert-is ɣef Lmasiḥ, win itteklen fell-as i leslak, issefk-as imiren ad iqerreɛ lebni n tudert-is kul taswiɛt, i wakken ur t-iɣelleb ara Cciṭan, aɛdaw-is. Ataya lmital deg Inǧil i aɣ-isfehmen ayagi. Mi urgaz-nni iǧehden iḥerǧen iman-is swaswa, ittɛawes axxam-is, ayen yesɛa ila di laman. Lameɛna, ma yewweḍ-d yiwen iǧehden akter-is, iɣleb-it, ikkes-as leṣlaḥ ɣef ittkel, dɣa yefreq ssɛaya-s. D Cciṭan i iǧehden ɣef bunadem, ad iɣleb argaz neɣ tameṭṭut, lmumen ur netteddu ara kul taswiɛt di lemɛacra d Ssid-is. Daymi i aɣ-d-iqqar awal Ṛebbi, sseǧhdet iman-nwen deg Ssid, s lǧehd n tezmert-is. Ur ttekklet ara ɣef iman-nwen, lameɛna sselset iman-nwen s lḥerǧ n Ṛebbi akk, i wakken ara tzemrem ad tɛaṣum tiḥila n Iblis neɣ Cciṭan. Yak tessnem ttedkir-nni numéro 75 deg tektabt n ttedkir. Mi tufiḍ iwɛer lḥal deg ddunit-a, mi ara k-ittɛettib Cciṭan s tiḥila, ḥaseb akk lxir n Sidi Ṛebbi. Mi tufiḍ iwɛer lḥal di ddunit-a, mi ara k-ittɛettib Cciṭan s tiḥila, ḥaseb akk lxir i aɣ-d-ittak Ṛebbi, s Sidna Ɛisa i d-yusan seg igenni. Ḥaseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxirat-nneɣ deg igenni. Ad tfehmeḍ akken i s lḥeqq, amek ittxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Wid izedɣen tmurt, am wid izedɣen tmura n lɣerb, ḥefḍen ma bɣan ad ilin di laman, nutni d warraw-nsen, issefk-asen ad ɛussen ixxamen-nsen, mačči kan seg uzdam n lɛibad, lameɛna seg lerwaḥ imcumen diɣen. Llan aṭas medden ittrusun nnig tewwura ixxamen-nsen, ttwirat n tiṭ, neɣ afus n Faḍma. Acuɣef? Alaxaṭer ttagaden lweḥc d lejnun. Ḥesben d ttwabeɛ am migi ara ten-ismenɛen. Ṛebbi yefka-aɣ-d lmital nniḍen deg wawal Ṛebbi i aɣ-isfehmen lxuf ilan i imasiḥiyen ma ur ttɛawsan ara lbenyat n tudert-nsen seg uzdam n Cciṭan ittqelliben dima ad isseɣli warraw n Ṛebbi. Ataya lmital-nni. Mi d-iffeɣ lǧen seg bunadem, ad iruḥ ɣer umkan uɣurar, ad iqelleb asteɛfu. Imi ur yufi ara, ad yini: "Ad uɣaleɣ s axxam-iw ansi d-ffɣeɣ." Mi ara d-yuɣal, ad yaf axxam-nni ittwanneḍ, ittuzi. Dɣa ad iruḥ ad yawi yid-s sebɛa lerwaḥ i iweɛren akter-is, ad kecmen s axxam, ad zedɣen dinna. Lḥala taneggarut n bunadem-nni i idir ɣef tamezwarut. Mi qabel lmumen Sidna Ɛisa d ameslak-is, ul-is ittuɣal am axxam-nni yennḍen, iṣfan s idammen n Lmasiḥ. Dɣa si taswiɛt-nni, ul n lmumen-nni ittuɣal d lmuqeddes Ṛebbi, tamezduɣt i Ṛuḥ Lqudus. Ma yetteddu kul ass imiren di lemɛacra d umeslak-is, d Ṛuḥ Lqudus ara yilin dima deg wul-is, ad t-iɛass seg tiḥila n Cciṭan. Awal Ṛebbi yesmektay-aɣ-d belli win illan deg-neɣ meqqer ɣef win illan deg ddunit. Lameɛna, mi ara yeffeɣ Cciṭan seg wul n lmumen n Sidna Ɛisa, ad iɛass dima taswiɛt, ad yuɣal ɣer wul-nni yeṣfan, ad yesseɣli bab-is. Ɣef wayagi i aɣ-d-iqqar awal Ṛebbi: "Ur sḥeznet ara Ṛṛuḥ Lqudus Ṛebbi, si tettudebɛem i wass lefdi." Kul terẓeg, kul lɣucc, kul urrif, kul ɛeggeḍ, kul rregma, d kul tiḥila yessefk ad fnun deg-wen. Lḥut wway gar-awen, ččaret s lḥanna, ttmismaḥet wway gar-awen, am akken i awen-iɛeffa Ṛebbi deg Lmasiḥ. Lxatima, ur ttaket ara amkan i Cciṭan. Ma ulac, s lmital-nneɣ n seglina, Cciṭan ad yawi yid-s lerwaḥ nniḍen, ad ɣelben lmumen-nni, d lḥala taneggarut n wul-is ara yilin dir ɣef tamezwarut. Alaxaṭer mačči ɣef lǧetta d idammen i yella umenɣi-nneɣ, lameɛna ɣef lɛalamat, ɣef lḥekwam, ɣef lmirat lqurn-agi n ṭṭlam, ɣef lerwaḥ imcumen ilan deg imukan igenwen. Nekni s imasiḥiyen ur neḥwaǧ ara ttabaɛa n tiṭ neɣ afus ara ɣ-ismenɛen seg tazmert n Cciṭan d lerwaḥ-is. Lameɛna nekni, kunwi diɣen, segmi teslam awal tidet, Inǧil n leslak-nwen, yis tumnem, tettudebɛem s Ṛṛuḥ Lqudus. Lameɛna ur sḥaznet ara Ṛṛuḥ Lqudus, ur ttaket ara amkan i Cciṭan. Stixer fell-ak Cciṭan, ɣur Ssid Ṛebbi tub, ma tebdeḍ s Ṛebbi, ad ikkes ddnub. Kker fell-ak bges, kkes irkul ṭṭmeɛ, xetter ɣer Sidna Ɛisa, tura ad k-imneɛ. Tixer ɣef imcumen, kreh irkul lehdur, kebber isem Ṛebbi, tbeɛ irkul lumuṛ, qqar-is ddnub-ik, sufeɣ-it berra, xetter ɣer Sidna Ɛisa, ad k-iṣfu merra. Acḥal ixxamen deg tmurt, deg Fransa diɣen, sɛan nnig tewwurt unekcum ɣer tamezduɣt-nni kra n leṣlaḥ, tamguḥalt tameẓyant, iskin neɣ ajenwi. Ma yebɣa ad yekcem aɛdaw ɣer uxxam-nni, bab n uxxam ad iddem leṣlaḥ, ad iwet aɛdaw-is, ad t-iɣleb. Akka deg tudert n lmumen n Sidna Ɛisa, iḥwaǧ leṣlaḥ yis ara iɣleb Cciṭan mi ara d-yas ɣur-s. Daymi i aɣ-qqaren lektub: "Selset iman-nwen s lḥerj Ṛebbi akk, i wakken ara tzemrem ad tɛaṣum tiḥila n Cciṭan, ad tṣeḥḥim deg yir wass, mi ara tɣelbem kulci, ad tbeddem s lǧehd." Tameddit-agi, nesɛa kan lweqt ad nḥebbir ɣef tlata leṣlaḥ-agi i yettak Ṛebbi i lmumnen n Sidna Ɛisa. Ittwakteb: "Ṭṭfet taseddarit n laman, si tzemrem ad texsim tiḥerbunin icɛalen n umcum. Ddmet tacacit n wuzzal n leslak, d iskinen n ṛṛuḥ ilan d awal Ṛebbi." Mi ara d-yas aɛdaw n walbeɛḍ, ad t-iwet ɣer wul-is i wakken ad t-ineɣ. Cciṭan yebɣa ad iwet lmumen deg wul-is, ad s-ikkes laman i yesɛa deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna, lḥemdullah, nessen win ilan deg-neɣ, Ṛṛuḥ Lqudus, meqqer ɣef win ilan d aɛdaw-nneɣ, Cciṭan. Awal Ṛebbi iḥeqqeq belli tɛus-aɣ tazmert Ṛebbi s laman, nekkni ilan d lmumnin n Sidna Ɛisa. Ɣef wayagi, yessefk-as i lmumen ad idduri seddaw tazmert-agi Ṛebbi, ad ibedd s lǧehd di laman-is, ad ittkel ɣef lweɛdat Ṛebbi, iwakken ara izmer ad ixsi tiḥerbunin n Cciṭan. Aɛdaw n bunadem ibɣan ad t-issenger, ma ur izmir ara ad t-iwet ɣer wul-is, ad iwet aqerruy-is. Daymi i aɣ-d-iqqar Ṛebbi i lmumen: "Ddem tacacit n wuzzal n leslak, semneɛ aqerruy-ik seg tiytiwin n Cciṭan." Ma ur izmir ara Cciṭan ad ikkes laman i yesɛa bunadem deg Lmasiḥ, ad ibdu imiren ad icɣel s leɛqel-is, ad isekcem deg yixemmimen-is ccek, ad iceggeɛ wid ara iqeṣṣren yid-s s tiḥila, iwakken ara t-rren ɣer lǧiha-nsen. Ttkel ɣef Sidi Ṛebbi s wul-ik akk, ttkel ɣef wayen i k-d-inna ɣef leslak, ɣef wayen i k-ifka s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur ttkel ara ɣef lfehm-ik. Deg iberdan-ik akk ttmuqul ɣur-s, ur ḥseb ara iman-ik d lkayes. Ddem tacacit n wuzzal n leslak, ṭṭef deg lweɛdat Ṛebbi, ur ttkel ara ɣef leɛqel-ik d wayen ara k-inin medden. Ddem imiren iskinen n ṛṛuḥ ilan d awal Ṛebbi, alaxaṭer awal Ṛebbi d lḥi diɣen izmer. Iqḍeɛ akteṛ iskin bu sin imawen, ikeččem alamma d afraq n terwiḥt d ṛṛuḥ, ittmeyyiz ixemmimen d ṛṛay n wul. Win ijemɛen awal Ṛebbi deg wul-is, ur idenneb ara fell-as, alaxaṭer yesɛa iskin swayes ara iɣleb Cciṭan mi ara iqreb ɣur-s. Cciṭan yettagad awal Ṛebbi. Lxatima, ay atmaten d yessetma deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, sseǧhdet iman-nwen deg Ssid, i lǧehd n tazmert-is. Ssalset iman-nwen s lḥerj Ṛebbi akk, iwakken ara tzemrem ad tɛaṣum tiḥila n Cciṭan. Ɛasset lbenyat n tudert-nwen, ur ttaket ara amkan i Cciṭan. Yerna, ma yusa-d walbeɛḍ ɣur-wen, ur d-iwwi ara ttɛalim n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur t-qebblet ara deg uxxam-nwen. Ur as-qqaret ara mreḥba. Alaxaṭer aṭas ixeddɛen i d-iffɣen ɣer ddunit, wid ur nettqir ara s Ɛisa Lmasiḥ. Qerɛet iman-nwen, iwakken ad ken-d-yaweḍ lujur ikemlen. Mi k-ijerreb Cciṭan, ṭṭef deg umsellek, ẓẓall Ṛebbi s yisem-is, tazmert-ines inek. Wwet s lḥerj Ṛebbi, awal-is d ajenwi, xetter ɣer Sidna Ɛisa, yid-s ad k-yawi. Nezmer ad nceggeɛ tektabt ittusemman Voici il vient i wid i aɣ-iketben. Di tektabt-agi tella cwiṭ n leqraya i kul ass di ccher ɣef tuɣalin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ketbet i lɛelwan-agi: Nnuba n lebni Ṛebbi, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba n lebni Ṛebbi, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba n lexbar n lxir. Ḥassiset ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba n lebni Ṛebbi. Nnubat-agi i snat ttawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmetrat neɣ 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ad ken-iheggi i wass-nni n tuɣalin n Ssid-nwen.